laén. Ipeugah perjanjian 73 ploh. Nyoe kenyataan tapeugah, kon tapeugah keu gurang, tertulis tinggal kita baca. 70% untuk Aceh, 30 untuk Jakarta. Meunyoe bahasa Aceh, mawah bagi lhèe. Nyoe harta ureueng Aceh keunoe bak Jakarta, tanyoe ngon ureueng Aceh mawah bagi lhèe harta ureueng Aceh. Ka jeuet keu ureueng Aceh mawah bagi lhèe. Sabab 70 bunoe, 70 ngon 30 kan. Geuingat lé ureueng Aceh bagi lhèe, berarti dua keudéh saboh awaknyan. Nyoe ureueng Aceh pike. Di awaknyan ipeugah mawah bagi lhèe, beutôi mawah bagi lhèe, tapi watèe icok saboh ilong dua ikèe, meuhana di tanyoe. Nya, bak mawah bunoe ka beutôi bagi lhèe, bagi lhèe mawah, tapi watèe itarek saboh ilong dua ikèe, ka hana sempurna nyoe. Nyang keujeuet uroe nyoe pulanglah pabrik ke Aceh peuet boh. Nyang pertama teuh, icok ke Jakarta limong, gas alam, pupuk ASEAN, pupuk Istana Muda, pabrik kereta KK, semen Andalas Banda Aceh. Nyan beuthat idui nan, nyan woe u Jakarta. Woe keudéh peuet boh, nyang pertama pabrik kana beulanga icok keuem. Nyan woe keu ureueng Aceh. Nyoe nyang keudua pabrik sira teungku. Nyan ata ureueng Aceh. Nyang keulhèe pabrik bata icok keuem sinan woe keu geutanyoe. Saboh teuk di Aceh Timu pabrik arang, peuet boh jeuet tinggai. Nyan tu tapeutimang. Nyan untông barosa ureueng Aceh piléh Prabowo, adak meurôh geupiléh Jokowi barosa, nyan Cina duek teungku. Nyan sabai peugah lé ureueng Aceh, Jokowi pro Cina. Maka jih harus Cina. Nyan meunyoe roh Prabowo meunang, Jokowi di Aceh meunang barosa. Nyan pabrik nyan bandum Cina duek. Maka na Prabowo ibi duek ureueng Aceh saban jih nyang meunang. Nyang keujeuet neukalon dan buat pesan sekalian. Nyoe geutanyoe sabe peubangai ngon agama. Peugah beliau, Prabowo nyan ureueng bela ulama, ulama tai bela. Habib Rizieq inoe lam penjara. Menhankam jinoe Prabowo. Sineuk aneuk budé teubiet, bapak itu pulih Prabowo. Kenapa tidak diambil sebentar Habib Rizieq? Coba, coba. Nyang keujeuet maka selang, uroe nyoe Prabowo jeuet Menhankam. Sandiaga pungo, Sandiaga Uno jeuet keu menteri lonte, menteri pariwisata teungku. Lôn tuan lagèe, meunyoe meunan nyoe saudara ulôn tuan, geutanyoe rakyat kecil sebagai umpan pancing untuk mencari kepuasan orang besar. Geutanyoe bèk lé terpengaruh lagèe nyan. Coba ureueng Aceh, etiket ideologi ureueng Aceh putra memperjuangkan hak bangsa Aceh. Nyoe apapun cerita, nyoe tetap taperjuang teungku. Lôn lakèe dengan syarat abu apa sekalian, nyoe nanggroe nyoe jok bak ureueng carông. Bèk salah teungku. Ureueng carông lah nyang mat nanggroe. Bèk salah. Bèk mupakè sabe keudroe-droe. Nyoe geutanyoe ureueng Aceh.